Tervitan teid, kallid televaatajad, ja kutsun vaatama meie uut saatesarja nimega Raha. Siin me käsitleme erinevaid olulisi teemasid, alates investeerimisest ja investeerimisest nii rahalistesse asjadesse kui ka oma tervisesse, füüsilisse ja vaimsesse. Minuga on kaasas täna minu pikaaegne sõber Paavo-Peeter Ainla ja ma usun, et meil tuleb väga huvitav ja sisutihe vestlus. Peeter, mul on väga hea meel, et sa oled tulnud minuga siia saatesse. Tänan kutsumast. Meil on sinuga tegelikult hästi pikk minevik selles mõttes, et me tunneme teineteist sellest ajast, kui mina olin umbes, ma ei tea, 5-6 aastane, see oli aastal 90. Mina elasin Koplis ja ka sina oma perega olid Koplis. Koplipett, jah. Koplipett, jah. Et minu käest sageli küsitakse, et kuidas tol ajal oli seal elada, aga ma pean ütlema, et minust kuidagi läks huvitavalt mööda, et ma sain kõikide nende niinimetatud koplipättidega korvpalli mängida, ringi joosta ja nagu õnneks liiga palju midagi huvitavat ei juhtunud. Ei, minul on ka, ma just enne rääkisime, et mis iganes seal on väga ilus lapsepõlv, see Kopli väga ilus koht minu arvates olnud. Suurepärane koht, kus on üles kasvada, ma tahaks öelda. Et meil on sinuga selline äge võimalus teha esimene saade sellest raha saatesarjast. Ja ma pean ütlema, et minul ei ole alati olnud see, ütleme mitte konkreetselt rahateema, aga kõik, mis selle ümber käib südames. Aga viimastel aastatel kindlasti rohkem. Ja ma olen näinud, et selle ümber on väga palju sellist minu arvates teadmatust ja sageli ka kas vähest mõistmist või valesti mõistmist. Et mis sa arvad selle koha pealt? Kindlasti. Raha on ju, vaata, raha on vahend, on ju. Jumal on loonud raha vahendiks, et sa teed midagi, tööd näiteks, saad sellest raha vastu, sellest saad sa osta midagi, on ju. Vanasti võib-olla ei olnud raha, ma tegin tööd, sa andsid mulle selle eest süüa, on ju. Aga kui sa hakkad seda raha omale koguma, on ju nagu naljakaid lugusid, et mõned inimesed on surnud põhimõtteliselt kodutuna ja siis on leitud madratsi seest hästi palju raha. Ilmselgelt ei ole osatud kasutada seda, on ju. Ja jälle vastupidi, et inimesed, kes saavad raha, kes miljonärid või need lotomiljonärid, on ju, enamus lugusid millegi pärast on olnud sellised, et nad on lõpetanud palju hullemas seisus, on kahetsenud, et ma võitsin. Et ilmselgelt ei osata kasutada, ilmselgelt ei saada aru, milleks on. Raha ei ole selleks, et teda nagu endale ahmida, endale hoida, vaid sellega midagi teha. Just. Keegi on öelnud, et raha on võimendaja, et kui sa oled hästi tark, et siis kui sa oled palju raha, siis sa oled veel targem. Ja ka tagurpidi, et kui sa oled väga rumal nii-öelda, palju raha, võimendab seda rumal. Kõik näevad, kui rumal sa oled. Ja ma pean ütlema ka seda, et ma olen kahjuks näinud kogudustes selliseid arvamusi raha ümber või nagu soove, kuidas raha peaks tulema ja meeletult kiiresti, et see on pannud mõtlema ja ka see oli üks ajand, miks ma tahtsin seda saadet teha, et lahti selgitada mingid olukorrad, kuidas tegelikult asjad ei toimi, aga inimesed nagu tahaks vägisi, et need toimiks nii. Aga enne kui me alustame sinuga nii-öelda päris sisu sisse, ma tahaks käia läbi need erinevad saate teemad ja iga teema kohta sellise esimese mõtte, mis sinul pähe tuleb. Ja tänasest saatest me saame nii-öelda kohe pikemalt rääkida, aga see on, mis on raha ja kust ta tuleb. Aga ütle mulle nüüd järgmise saate kohta, mis on laen, kas laenata on hea? Lihtsalt esimene selline, mis sul pähe kargab, mis sinu nagu suhestus laenuga on? Minul on kaks asja, mis mulle pähe tuli. Esimene on see, et Piiblis on öeldud, et võlg on justkui võõra oma, on ju. Just. Aga teisest küljest ma olen aru saanud, et mingil aja hetkel on palju kasulikum laenata, kui raha on nii-öelda odav. Et kui sa seda justkui ei võta, et siis seda õigesti rõhksõnal, õigesti ära ei kasuta, et siis sa nagu justkui oled jätnud võimaluse kasutamata, mõnes mõttes rumal olnud. Aga ilmselt see ongi see, et kui sa tunned ja elad, et võlg on võõra oma, et ma ei tohiks kunagi võtta laenu, ma tean, et mõned inimesed elavad nii, elavad väga hästi, siis ei laen olgu. Sa saad olma hakkama. Sa tegid hästi hea sissejuhatusest, et täpselt need teemad on, mis mul selles laenu saates tulevadki. Et on mida oodata. Aga kuidas sinul investeerimisega suhestus on? Kas üldse investeerida? Mina olen investeerimisega segased olud. Just nimelt sellepärast, et vaata investeerimine minu jaoks
on mõnes mõttes, ma tean, et see ei ole õige, ma tean, et inimesed tõusevad tooli ääre peale püsti, tahavad ütlema hakata, aga on mõnes mõttes nagu, mis on gambling eesti keeles, hasartmäng, et sa paned kuskile raha ja loodad, et sealt tuleb tagasi, aga tegelikult kunagi ei tea, et keegi sulle ju enamasti ei garanteeri, et näed, et investeeri minu firmasse 100 000 ja ma ei tea, 5 aasta pärast annan sulle 200 tagasi, 200 000. Garanteerimist ei ole, seal on omad riskid. Jah, mõned asjad on kogu aeg kasvanud, trend nagu kasvab, seal on mingi SP500, mis kogu aeg on reeglina kasvanud, kuld ja mis iganes kõik. Aga ma seal olen mõelnud, et aga meil ei ole midagi garanteeritud, et aga üks hetk tuleb välja, et ahah, nüüd on see, et kus kõik olete vaesed. No on olnud ju suured need, mis need on, et Great Depression, kus inimesed kõik arvasid ja äkki jäid kõigest ilma. Mina ei ole väga suur investeerija olnud. No see on sellepärast, et see rahaga ümberkäimine peab olema vastav ette investeerida. Toiduraha ei saa investeerida. Me kusjuures täna natukene puudutame seda nii-öelda suurt depressiooni põhimõtteliselt, Great Depressionit, nagu sa ütlesid. Ja täpselt need teemad tulevadki seal. Nüüd, aga üks asi veel, mis enne, mida me räägime enne investeerimises, on tegelikult ka investeerimine enda vaimsesse, füüsilisesse tervisesse. Sest mina leian, et enne kui me teeme neid otsuseid, kuidas enda jõukust kasvatada, tegelikult meil peab olema siin peab kõik korras olema. Ja see on üks asi, mida ma olen rõhutanud viimastel aegadel sõpradel hästi palju tegelikult, et mehed, teil ei ole vabandust, trenni peab tegema, vaimse tervise eest peab hoolt kandma. Et see on ka üks teemadest, mis on tulemas. Siis tulevad nii-öelda detailsed teemad, on investeerimine aktsiatesse ja sealt edasi investeerimine kinnisvarasse. Kusjuures siinkohal ma tahaks välja tuua, et üks asi investeerimine kinnisvarasse on flippimine ja tegelikult sina oled tema elus tegelikult mingis mõttes flippinud kinnisvara. Sest ma mäletan seda, et me sinuga koos lammutasime sinu esimese vist oma korteri WC vaheseinu ja möllasime ja et sa ehitasid selle ülesse ja tegelikult mingi hetk sa müüsid maha ja muretsesid, see on hea sõna eesti keeles, aga ostsid oma perele suurema korteri. Tegelikult sa flippisid väiksema korteri, suurema korteri vastu. Väga suur hinna vahe oli, jah. Et ütleme, et sa oled mingil määral tegelikult tegelenud kinnisvaralaste toimingutega, võib-olla sa ise ei ole mõelnud seda selle nurga alt. Ei ole, jah. Aga see on täpselt täiesti tavaline teema, millega endaga vara kasvatada. Ja, see oli tore aeg, kus sentimeetri kauguselt väga mitte midagi läinud, siis tuba oli nii palju tolmu täis. Unoga olime nagu tolmuahvid, alasime jumalat, et me olime piisavalt targad, et omale hingamismaskid võtta. Ja, see on kihvt mälestus. Siis väga huvitav teema, ma arvan, tuleb raha ja pere. Et kuidas peres peaks rahadega majandama. See on ses mõttes eriti oluline teema, kuna see, kuidas sa rahaga ümber käid, ei ole ainult sinu asi, vaid et sa pärandad käitumismustrit oma lastele. Et kui sina oled rahaasjadega rumal, siis jah, nad võivad võtta näiteks, et mu isa oli rumal, ma tahaks olla targem, aga samas võivad ka samamoodi olla, et ahah, mu isa oli rumal või nad nii ei mõtle, mu isa käitus nii, mõtlevad. Ma käitun samamoodi või see muster kuidagi tuleb ilma mõtlemata. Tema raiskas, ma raiskan. Et see on ses mõttes on kriitiline teema. Meie meestena sa oleme ka lapsed. Me peame näitama oma lastele ees, kuidas elada, see on investeerimine ka. Ja ma saan enda poolt öelda siia juurde, et kindlasti kuna mina olen üles kasvanud vähesega, siis ühtepidi mulle mõelnud, et ma tahaks enda lastele lubada nagu paremat elu, aga see on jube selline peenjoon sellega, et kus kohas sa võid ära rikkuda nad sellega, et sa tahad neile paremat elu pakkuda. Ja see on midagi, mida ma kindlasti puudutan selles episoodis. Nüüd raha ja kogudus täpselt samamoodi. Koguduses on hästi palju jutte liikvel, et kui palju üldse peaks raha teemasid puudutama. Kas raha on, mis tuleb meil ka täna siin, kurja juur? Et jõuame selleni. Raha ei ole kurja juur, piiblis nii ei ole räägitud, aga sellest räägime pärast. Sellest räägime, jah. Ja siis on, millega me kokku tõmbame kogu saatesarja, on raha ja oma ettevõtte. Et mis sa selle koha pealt? Ma tean, et sina oled meie palgatööline ja minu meelest seda mõtet ei tohiks kindlasti olla, et me kõik peaksime olema ettevõtjad. Et sageli, kes on ettevõtjad, nad ainult julgustavad inimesi selles suunas, et hakka ettevõtjaks. Aga ma arvan, et kõik ei peagi olema ettevõtjad. Et meil on vaja mõlemad selleks, et olla suurem ettevõtja, sul on vaja palgatöölisi. Et ja seal on omad nii-öelda riskid, võlud, valud, et ettevõtte loomisel võivad olla ja alati ei ole garanteeritud suured plussid, aga sealt
päeva lõpuks, kui on rasked olukorrad, sa võid peeglisse ainult vaadata ja ei ole kellelegi kurta midagi. Aga hakkame nii-öelda süvenema meie teemaga. Ma tegin ka siin, see on nüüd üks asi, mis tuleb läbivalt nendes saadetes. Ma olen mõistusega üritan kasutada ChatGPT-d, kuna see on täna selline päris väga kasvav teema tegelikult ja mina isiklikult üritan teda kasutada niimoodi, et ma ei unustaks ära enda mõtlemist. Ehk tegevused, mida ma muidu teha ei oskaks ja mul ei olegi mõtet teha, näiteks need samad minu mõtete panemine pilti, et mul oleks muidu disainerit vaja. Aga see ChatGPT annab mulle võimalus, et ma saan enda mõtted lihtsalt ära visualiseerida. Ma loodan, et sa mainid investeerimise saates, et ei tasu teha investeeringuid ChatGPT, millesse või kas ma peaksin investeerima. Et see on see mõtlemise koht nagu. Ma olen kusjuures küsinud ChatGPT käest, mis saaks siis, kui kõik maailma investeerimise otsused tehakse AI abil. Kõik kasutaksid ainult AI'd ja tulemus oleks tegelikult see, et mitte kõik ei hakkaks jubedalt raha teenima, vaid mitte keegi ei saaks raha teenida. Millel on ka huvitav loogiline põhjendus ja seda AI ütleb ise ka. Olgu. Nii, aga meie tänane teema siis, mis on raha ja kust ta tuleb? Seina seest, ma saan aru. Seina seest või kui mina väike olin, siis isa rahakotist. Isa rahakotist, jah, täpselt. Ja millest me hakkasime sinuga rääkima ka, et tegelikult kristlikus maailmas ikkagi väga palju inimesed toovad välja seda, et raha on see kõige kurja juur ja mulle tundub, et sa juba tegelikult hakkasid korrigeerima seda mõtet. Piiblis on, kas ma võin seda öelda selle kirjakoha nüüd, jah? Just. Ma ei tea, kus see kirjakoht täpselt on, aga ma tean, et see on Uues Testamendis, näed, ongi raha armastus on kurja juur. Just. Ehk et nagu enne ütlesime, et Jumal on andnud raha siia maailma, mis oleks nii-öelda käideldav väärtus. See ei pidanud olema raha, aga nagu raha on ta tänaseks kujunenud, et see võib olla mis iganes asi, mida sa saad millegi vastu, näiteks töö vastu ja siis sa vajad süüa, sina ei tooda endale süüa näiteks ise. Näiteks sa oled, lähme ajast tagasi korra, sina oled karjapidaja, siis sina vilja tootmisega ei tegele, aga sa vajad ka vilja, et süüa, siis sina teed oma lambapidamist näiteks, sina annad lambaid sulle, sina oled viljamees, annad vilja mulle, me saame mõlemad hakkama, mõnes mõttes raha on ju, valuuta. Aga teisest küljest see raha ja selle raha armastus, kus hakkad seda nagu endale krabama, siis sa lähed katki. Jah, sest et ma olen ka mõelnud täpselt sama asja, et kui me tahaksime, ütleme, mida meil iga päev vaja on, ütleme, meil on, oletame, et elustiil on selline, et on vaja autot, kindlasti on vaja toitu, on vaja kodu. Kui me saaksime kõik need asjad kuidagi vahetades, siis piltlikult ei olekski ju raha vaja. Et seal on see, et ajada midagi kokku, et kui me saaks oma igapäevaseid vajadusi katta, et Peeter, mul on vaja 3 liitrit piima, ma annan sulle vastu mingi muu asja, sa annad mulle piima, ma annan sulle leiba, tegelikult on mure lahendatud ju. See on väga ilus unistus ja kes soovib seda unistust uurida või vaadata, siis on olemas Star Trek. Star Trek New Generation, seal on keskkond, ühiskond, mis on raha kuidagi kõrvale pannud, kõik käib nagu ilma tasuta, inimkond on nii-öelda sihib ennast enda parandamisesse. Aga vaata, nad jätavad sealt selle osa välja, mis meie kõigi sees on, mida me peame taltsutama, on see, et raha armastus. See, me ei saa seda välja võtta või nii-öelda ahnus, et miks meil on täna probleeme, miks inimesed on jamades ja nagu tõmbavad üksteist alt, ongi see, et sama, mida Timoteoses Paulus räägib, et see raha armastus, inimesed armastavad, nad tahavad saada. Ja see ei ole see tark osa, et nad tahavad saada, mis see raha annab, vaid nad tahavad just seda võimu või raha endale. Aga mis sa arvad, kust kohast see tuleb? Et kui ma näiteks enda pealt mõtlen, noorema seas, ma ütlesin, et ma tulin sealt, kus meil emaga koos ei olnud palju ja ma ise arvan, et sellest minul tuli natukene selline nagu soov lihtsalt saada neid asju, mida mul ei olnud ja kindlasti aastate jooksul oli sellist, ma olin ilge autode fänn, nagu kiired autod, kõik asjad ja siis kõik palk, mis ma sain, läks ainult autosse. Ja siis oligi see, et tahaks teenida rohkem raha, et saaks jälle panna rohkem autodesse. Aga mulle tundub, et see oli seotud sellega, et mul puudus lapsepõlves hea kasvatus selle koha pealt. Et ma ei osanud, keegi ei öelnud mulle, et tegelikult võiks koguda. Piiblis on palju kirjakohti, mis ütlevad, et miks seda vaja on, sest et varem või hiljem tulevad nii-öelda raskemad päevad. Et mul puudus see teadmine. Et ühesõnaga minul
ei olnud seda õpetust all, et kas see võiks olla nagu selline üldine tegelikult teema, et puudub selline rahateemaline õpetus? Vaata, ma tahaks isegi öelda, et asi ei ole isegi õpetuses, sest õpetust on, kui sa otsid seda. Pigem ma tahaks öelda, et see on inimese individuaalne, emotsionaalne või ütleme, tema sisemine üleskasvamine. See, kui sa olid selles kohas, et ma tahan omal autosid, ma ei solva sind, aga ma ütlen, et sa olid intellektuaalselt väike laps, sest väike laps tahab saada. Ja nagu me oleme kõik kogenud, kui me hästi palju saame, meil ei saa küllalt. Me tahame veel. Et nagu kui kunagi omal ajal rikkamate inimeste käest küsiti, et sul on nüüd nagu väga palju miljardeid, et kas nüüd on küll? Siis ütlesid, ei, et natuke tahaks ikka veel. Ja see viitabki sellele, et it's never enough, kunagi ei ole piisavalt. Aga sina oled üles kasvanud. Sina oled Jumala armust üles kasvanud, sest mõned inimesed on meist palju vanemad ja nad ei ole üles kasvanud, eks ole. Ikka ahmivad, tahavad eputada, näidata või mis iganes põhjused. Aga sa oled jõudnud selle kohani, et sa saad aru, et see ei täida sind. See, mida sa alguses otsisid, sa said natuke kätte, aga see ei täida sind, sa tahad hoopis paremaid asju nüüd täna. Sa tahad, et sul jätkuks. See on see järgmine hea tase, et mul oleks piisavalt ja mitte ainult mul, aga mul perele lastel ka. Sa oled juba arenenud, kasvanud edasi. Just, see on selles mõttes väga hea näide, et kui võtame ainult Eesti piires nagu suurärimehed, siis mitmed, keda ma tean, nad on enda elus jõudnud ka sinna, et neil on raha rohkem kui vaja on. Ja ütleme ühtepidi, jah, nad ei peaks enam täna midagi tegema, kuigi see on ka, mina seda mõtteviisi ei poolda, et raha on palju ja siis lähen panen jalad palmi alla ja tegelikult tahaks sisemiselt ikkagi edasi midagi teha. Aga samas on näha, et nad on ka aru saanud, et need asjad ei täida neid. Sa võid osta neid autosid 10 või 20 või 30 tükki, sa 2 nädalaga tüdined ära sellest ja ongi kõik. Ja kusjuures paljud on samamoodi läinud tegelikult mingitele vaimsetele otsingutele, sest nad saavad aru, et peaks või selles mõttes, et võiks olla midagi suuremat. Meie mõlemad sinuga oleme ammu jõudnud õnneks sinna, et me teame, et on midagi suuremat. Aga samamoodi jah, need edukad ärimehed näha on, et need asjad ei täida, vaid otsitakse midagi edasi. Minul on ikka kiusatus ikka asju veel saada, tunnistan küll, aga ma ka tegelen sellega, et ma saan aru, annan teadlikult aru endale, et see ei täida mind, mida iganes ma sealt saan, kas see on dopamiin või mis iganes muu, et see ei ole see tegelikult, mida ma vajan ja mida ma taga ajan ja ei ole mõistlikult tark omale krahmata ja osta omale asju, sest et ma saan sellest hästi aru, et see on tore hetk, kuni sa selle saad, siis on võib-olla natuke aega tore veel, aga pärast siis seda tüdined ära sellest. Seda enam, kui see on rohkem kui sinu vajadus. Et kui küsimus on selles, et sul pole ühtegi autot, sul on tegelikult autot vaja, nagu sa ütlesid, sinu elustiil on selline ja sa saad auto ja see auto on hea, siis ma tänan Jumalat, et mul on väga mitu korda olnud oma elus sellised olukorrad, kus sa vaatad oma olemasolevasse autosse ja ütled tänu Jumalale, et mul on see auto, mulle väga meeldib, ta meeldib mu välimust, sõidab hästi, vastupidav. Aitäh sulle Jumal. Ja ma uut autot ei igatse, sest mul on see, täidab kõik mu vajadused, õnneks nii palju ei ole ka, et ma saaksin endale 200 autot osta. Aga lähme nüüd korraks spetsiifilisemaks, et käime läbi mingil määral lihtsustatud kujul, aga kust kohast üldse raha tuleb? Et siin mulle tuli sõber ChatGPT appi jälle, et laias laastus on olemas, võime nimetada selline asi nagu rahaprinter ehk keskpank. Meil on USAs, nemad trükivad enda raha, siis Euroopas on Euroopa Keskpank, meil on siin eurod nüüd kasutusel. Ma tegin TV7-le oma rahaprinteri, on TV7 raha. Et nüüd esimene asi muidugi on see, et kui me trükikski neid siia terve hunniku välja, siis selle rahaga omavahel me saaksin jagada seda, aga päriselt sellega midagi teha ei ole. See raha on natuke katkine, seal üleval on 10, all on 100. Sa saad valida, vaatame selles mõttes, et see on optimaalne. Miks kanda 2 rahatähte kaasas, et 10-lisi, 100-lisi saad nagu... Lepime, et see nüüd 10 näine. Lepime kokku, et see on 10. Aga ütleme jah, et sina oled ka pangandustaustaga, tegelikult sa töötasid pangas mitu aastat? 10 aastat, aga ma ei olnud pankur. Kuigi ma saan öelda, ma olen pankur, ma olen töötanud pangas 10 aastat, aga ma töötasin IT peal. Kas sulle saab ka öelda vastik pankur? Muidugi, sa võid mulle kõik öelda. Aga ühesõnaga... Keskpank tegelikult siis trükib mingi raha ja see raha laenatakse välja pankadele. Ehk kui mina olen õigesti aru saanud, et sina töötasid Swedbankas, Swedbank tegelikult Keskpangas saab siis mingi intressiga endale raha ja nüüd kuidas see raha jõuab lõppinimesteni? Minu kätte, sinu kätte, kuidas sina seda enda jaoks oled?
Ma ei ole seda protsessi niimoodi läbi mõelnud, aga kui loogiliselt järeldada, siis kui raha tuleb käibele, siis see kuidagi jagatakse laiali. Ilmselgelt rahast on null kasu, kui see on kõik keskpanga laos ja keegi seda kasutada ei saa. Ilmselt on mingi mehhanism, et kas siis pankadele või kuidagi, ilmselt pankadele jagatakse laiali. Mis juhtubki põhimõtteliselt on see, et see raha trükitakse mingi kogus välja, laenatakse pankadele ja pangad laenavad selle edasi siis kas erainimestele või ettevõtetele. Et ettevõtte, näiteks kui sina töötad mõnes, täna sa töötad nüüd teises eraasutuses vist, nemad võtavad pangast laenu selleks, et enda äri kasvatada. Ja mina tahan endale kodu osta, mina võtan pangast laenu, et ma ei peaks, 30 aastat koguma ja 30 aasta pärast endale kodu saada või umbes midagi sellist, aga ma võtangi pangast laenu, et ma saaksin selle kohe osta ja siis ma hakkan lihtsalt selle eest, et ma sain hüve, ma sain kohe endale kodu, ma hakkan seda intressiga pangale tagasi maksma. Ma nüüd tean ka, et sageli inimesed mingis mõttes nagu siunavad panka, et küll nad on vastikud, et teenivad raha ja seal ma pean ütlema, et ma olen selles mõttes nagu näen seda kaheti. Esimene punkt on see, et pank on äriettevõte, et keegi ei sunni minema ja pangast raha laenama. Et kui sa tahad kodu kiiresti saada või sa tahad, see on nüüd teine pool laenu puhul head ja halvad laenud, millest me ka räägime, aga kui sa tahad mingit asja kiiresti saada, siis sa lähed võtad sealt, aga pank tahab selle eest oma osa saada, et ma ei näe seal otseselt kohta, kust nagu panka selle pärast tegelikult siunata, et ma saan ju ka ise otsustada või valida, et ma ei võtan pikema aja peale endale selle kodu saamise plaani. Aga ühesõnaga, see on algus. Et trükitakse raha, see läheb panka, meie laename, ettevõtted laenavad ja siis on see kasutusel. Aga siit edasi läheb asi võib-olla huvitavamaks ja olulisemaks. Et meil on selline graafik, et siin selja taga on ta meil ka olemas ja ma ütlen ausalt, et mina selle graafiku avastasin enda jaoks natukene üle 10 aasta tagasi ja kui ma selle avastasin, siis oli selline kuidagi nagu valgustatuse tunne, et miks ma seda varem ei teadnud. Ja all on aeg ja üleval on siis majanduskasv põhimõtteliselt. Aga see graafik näitab seda laias laastus, kuidas meil rahatrükk ja kõik see majanduslik olukord parasjagu on. Ja miks see minu jaoks tundub nagu oluline igale ühele teada on see, et kui meil juhtub mingi krahh, tegelikult meil oli, kui tuli COVID, siis kukkus kõik alla ja oli natuke selline nagu üllatus, et oi, mis nüüd saab. Või kui me kerime natukene aega veel tagasi, kui oli 2008, kui oli see suur kinnisvara teemaline krahh, siis see samamoodi oli nagu üllatus mingis mõttes inimestele. Aga nüüd, kui ma olen uurinud seda tükkimet aega, siis ma täna mõtlen, et täpselt see sama tsükkel on nagu olnud peaaegu kogu aeg. Et sa mainisid tegelikult enne saadet seda suurt krahhi, mis USA-s oli, see, mis ta nimetab? Great Depression, suur depressioon, jah. Et tegelikult jällegi sarnane, et mulle meeldib see piibli kirjakoht, mis ütleb, et mitte midagi uut ei ole siin taeval, koguja raamatus Saalomon kirjutas, et see, mis on olnud, see on edasi ja tegelikult täna võib öelda, et me hetkel oleme ka, mina tahaks arvata, et sellise põhjast hakkame ülespoole uuesti minema, aga julgelt võib öelda, et täpselt samasugune olukord kordub uuesti. Kas ta on 10 aasta pärast, on ta 8 või 12 aasta pärast, ei mängi rolli, aga igal juhul see kordub uuesti. Et tark oleks nagu oma elu sättida niimoodi, et arvestada sellega. See pauk sind ei löö, on ju. Just. Et mis siis tegelikult on, et kui me vaatame see esimene kasvupool, see on see hetk, kui keskpank vaatab, et oleks vaja majandust kasvatada. Me tahame laiendada, uusi ärisid teha, töökohti juurde luua, paneme raha printeri käima ja hakkame seda raha täiega trükkima. Ja mis juhtubki tagajärjel ongi see, et raha läheb igale poole kasutusse, hakkab kasvama. Aga nüüd mingi hetk, mis juhtuda võib, vaadatakse, et üks asi, mis sellega kaasneb, on see, et laenuintressid on madalad. Pangad võitlevad oma vahel, tahame rohkem kliente saada. Ma ei tea, mis seal parimatel hetkedel on olnud, et alla 1% saad kodulaenu intressi kätte 0, mingi... Hästi palju olnud, jah. Et ühesõnaga, ja see on täpselt see hetk, kus kõik mõtlevad, et elu on lill, midagi juhtuda ei saa, kulutame täiega. Homset ei ole. Homset ei ole, jah. Aga mis siis juhtub on see, et tegelikult keegi kuskil hakkab vaatama, kuuled, et majandus kuumeneb üle, et meil on nagu
hinnad on tõusnud liiga kiiresti, raha on liiga palju liikvel. Keskpank kõigepealt tõmbab selle printeri seisma, enam raha juurde ei anta. See pidurdab natukene majanduskasvu. Ja mis nüüd siiamaani juhtunud on, tegelikult tehakse seda, et hakatakse laenuintresse ülespoole tõstma. Ja kuidas meie sinuga seda kõige rohkem nii-öelda tajume, on üks asi see, et on selline asi nagu Euribor. Kõik, kes on kodulaenu võtnud, kõik, kes on pidanud kodulaenu maksma sel hetkel, kui on keerulised ajad, teavad väga hästi, mis asi on Euribor. Yeah. Ehk Euribor on siis see sinu pangalaenu osa, mis hakkab tõusma, kui keskpangad hakkavad nii-öelda kraani kinni keerama. Oh, yeah. Ja ütleme, et teatud olukordades see tekitab sellise hetke, et kui sa maksad pangalaenu, ma ei tea, oma korteri maksed tagasi näiteks, ma ei tea, 300 €, siis Euribor teeb niimoodi, et sa maksad oma laenu tagasi 600 €. Ja kui sa ei ole osanud niisuguste asjadega arvestada ja oled võtnud ennast nii-öelda piirini kinni, siis on üle pea ja siis on hädas. Sest et kusjuures see on ka nüüd hea, et sa välja tõid selle. Ma arvan, et tegelikult enamikel inimestel, ja ma olen samamoodi seda teinud, kui kodulaenu võetakse, siis põhiline asi on see, et vaatame, mis mul maksimaalne laenuvõimekus on ja võtame selle järgi nii-öelda endale kodu. Mitte selle järgi, et arvestame sellise, ma ei tea, pool laenuvõimekusest, elame tagasihoidlikult, saame ja raha jääb üle selleks, et koguda, aga ikkagi võtame maksimumi. Üldjuhul juhtub ka see, et kodu valmis ei saa, sellepärast, et siis läheb nii suur osa juba pangalaenu makseks. Ja kui juhtub see tipuhetk, siis läheb 2 korda nii palju raha ära ja siis on juba vaja hakata vaatama, et kuidas me kokku hoiame toidu pealt ja riiete pealt ja kõige pealt. Et juhtub see. Ja nüüd tipust kahjuks ei ole muud varianti, hakkab pihta see langus ja nüüd see langus kestab nii kaua, kuni keskpank otsustab, et asjad on maha rahunenud. Päris põhja ei lase, on ju. Aga ütleme, see päris põhja on selles mõttes hästi suhteline, et kahjuks reaalne elu on see, et selle languse käigus pakivad paljud pered oma kotid kokku ja lähevad kodudest minema, sellepärast, et nad ongi laenanud ennast viimasele piirile. Saab olla, et ei pea niimoodi olema, on ju. See, et rahutad majandust, ei pea kodust ilma jääma, kui õigesti valida, on ju. Just. Aga ütleme, et pihta saavad need, kes on kõige nagu hulljulgemalt laenanud ja kellel on nii-öelda kõik asjad piiri peal. Ehk kahjuks lähevad kodud sundmüüki ja lähevad ettevõtted kinni. Ja mingi hetk on põhi. Ja põhjas siis keskpank vaatab, et okei, nüüd me hakkame vaikselt neid intresse allapoole laskma ja mingi hetk paneme selle printeri uuesti käima. Ja nüüd, kui me võtame tänase olukorra, siis meil tegelikult Euribor on ära käinud peaaegu seal 5% juures. Ehk me tipus oleme ära olnud, oleme selle languse tee peal alla, kus Euribori nii-öelda tõsteti. Ja nüüd mina enda peas mõtlen, et ilmselt me peaksime olema seal nagu põhja juures või tegelikult ma isegi ise arvan, et me oleme natukene põhjast ülespoole, sest et meil on Euribor, täna ta vist on 2% umbes, et on nagu umbes pool on alla tulnud. Euroopas langetatakse intressi natukene kiiremini. Nüüd meil on USA majandus, mis USAs toimub. Intressi hoitakse jõuga kinni samal tasemel, sellepärast, et uus president Trump, kes on tulnud, tema nüüd teeb oma poliitikat ja möllab nende tollide ja kõigega. Ühesõnaga segadus on, ei tea, mis toimub. Ja nüüd ilmselt ennem see majanduskasv ei saa korralikult pihta hakata, kui Trump on oma nii-öelda otsused ja valikud korralikult ära teinud. Aga tahakski, et see graafik jääks kõikidele saate vaatajatele tegelikult meelde, et meil on head ajad, meil on keerulised ajad ja mida ka piibel ütleb, see oli sipelgate näitel minu meelest, et tal ei ole nii-öelda ülemat, aga ta kogub endale keerulisteks aegadeks varu. Et tegelikult see varu kogumine peaks meil kõigil maast ja madalast selge olema ja peaksime seda tegema. Mitte ainult sipelgad, kui sa vaatad, siis kogu loodus elab niimoodi, et siis kui on, siis panevad kõrvale, sest et tuleb talv, iga aasta tuleb talv. Kui tuleb talv, kus sul ei ole enam värsket toitu võtta, siis sa pead hakkama saama sellega, mis sul on kogutud. Ja kui sa, mitte ainult sina vaata, kui sa oled pere pea, siis sa pead ju ka kõigile, on ju. Aga jah, meie tunnistan, isegi olen elanud, et nagu homset ei ole justkui, et loodame Jumala armu peale ja Jumal on väga armuline olnud kogu au selles mõttes talle, et ma kindlasti ei ole teinud ideaalseid valikuid oma rahaasjades, aga meil ei ole kunagi puudust tulnud. Aga jah, ma tegelikult tahaks kommenteerida nüüd seda kohta, et me keegi ei tee kogu aeg häid valikuid. Aga kuidas, mis on laias laastus kõige parem viis, kuidas me õpime, on see, kui me teeme halbu valikuid.
No üks halb valik võiks olla, vaata, halvem variant on, halvem variant, et sa muudkui teed halbasi valikuid ja keegi teine, Kuno, sina oled süüdi, et mina ei ole süüdi, teised on, pank on süüdi, et Euribor on süüdi. Kui ma ei tee sellest halvast valikust mingit järeldust. Aga kui sa teed järeldusi, siis absoluutselt kõige rohkem õpivad, mina väidan need, kes läbi kukuvad. Just, nii on. Mina olen enda elus ikkagi neid halbu valikuid väga palju teinud ja teistpidi mul on, ütleme, hea meel selle üle, et minu tänane suhtumine on see, et kõik ämbrid, mis on olnud, ma õpin nendest. Ja muidugi enda ämbritest õpid kõige rohkem, natukene proovid vaadata ka teiste ämbreid, aga ma kindlasti ei oleks enda teadmistega selles kohas täna, kui ma ei oleks neid ämbreid teinud, mis ma olen. Et selles mõttes, et kui nüüd on keegi, kes võib-olla muretseb, et ma olen elus nii palju nagu kolistanud neid ämbreid ja kõik on läbi ja jama, siis tegelikult nii ei ole. Et igal juhul tuleks analüüsida, mis on toimunud, mis õigesti läks, mis valesti läks ja tulevikus teha lihtsalt teistmoodi. Sest et ütleme, igast olukorrast on tee välja. Sina oled suurepärane näide, ma täiega imetlen, kuidas sa oled tulnud tõesti olukorrast, kus suurt mitte midagi ei olnud, ja kus sa täna oled, ma ei väida, et sul hästi palju on, aga sa saad kenasti hakkama ja sa oled õppinud oma asjad selgeks teinud, mida sa teed, miks sa teed. Sa ei ole lihtsalt lahminud mingis suvalises suunas, vaid sa oled võtnud omale suuna, sa tahad kuskile jõuda, jumala abiga tõenäoliselt jõuadki sinna. Mul on täiega uhke, hea meel sulle. Aitäh sulle. Ma kindlasti võin öelda seda, et see kasv ja minu teekond on olnud selles mõttes ikkagi nagu trepiaste ja selline mitte sirgete astmetega trepiastega, nagu vahepeal allapoole tulevate astmetega trepp, et ma olen pidanud mitmeid asju, mis on lapsepõlvest kaasa tulnud ikkagi nagu korralikult läbi kolistama ja ka ütleme praeguses eluetapis ma jätkuvalt analüüsin ja mõtlen mingite asjade üle, mis mulle tundusid, et see on minu iseloomu osa, aga täna ma saan aru selleks, et minna järgmisele tasemele, teha veel suuremaid asju, mul on vaja muuta. Et konkreetne näide ka tuua, siis ma olen näiteks, ütleme, et mul on puudu punktuaalsusest ja varasemalt ma olen sellega nagu hästi hakkama saanud, et võib-olla selles mahus, mis ma toimetanud olen, mingid kinnisvaraprojekte, erinevad asju, see on toiminud. Aga ma näen, et nüüd, et teha järgmine aste, ma pean muutma, seda ei ole muud varianti. Et mida suuremaks see tegutsemine läheb, seda punktuaalsemaks ma tegelikult pean minema. Või kaasama endale samas appi ka inimesi, kes siis toetavad minu neid külgi, kus mina nii tugev ei ole. Toimu küsin küsimuse. Mis see punktiirjoon tähistas siin? See punktiirjoon oli ChatGPT lihtsalt keskmine joon, kuidas majandus keskmiselt kasvab. Ta käib nagu positiivselt kogu aeg kasvab nagu. Tegelikult, kui me võtame niimoodi, siis see on nüüd investeerimisalane jutt, aga kui me räägime, et näiteks sinul on huvi investeerida, aga sa ei taha teha seda igapäevaselt või sul ei ole aega teha seda nagu igapäevaselt. Siis tegelikult on niimoodi, et sa mainisid ennem ka selline asi nagu indeks SP500, kus sa võtad oma raha ja paned selle sinna sisse, siis aastakümnete jooksul käies läbi igasuguseid keerulisi olukordasid, krahhe ja nii edasi, ta päeva lõpuks kasvab. On kasvanud. On kasvanud. See koosneb kõige edukamatest firmadest. Jah, seal on 500 kõige edukamat firmat. Nad käivad alla, aga selles mõttes, et trend on ikkagi see, et nad päeva lõpuks kasvavad umbes 10% aastas. Rohkem inflatsioon ju. Just, et selles mõttes, et see on selline mina olen öelnud, kõige turvalisem viis, kuidas võtta oma raha ja paigutada kuhugi ära, niimoodi, et sa saad seda vajadusel kiiresti kätte. Stageli mõeldakse, et mis ma teha saan, et panka kuhugi hoiuse peale, kus üldjuhul sa inflatsiooniga ja jääd alla ikkagi sellele. Et tegelikult see on, ma ei anna investeerimisalast nõu, aga see on nagu ainuke asi, mis ma olen öelnud, et sinna mina julgeks enda raha panna, kus sa ei pea mõtlema. Sest et ütleme, et kui SP500 kokku kukub, siis on ilmselt ka kõik muu kokku kukkunud. Siis ei ole ilmselt liiga palju vahet enam, et ma isegi ei tea, kas kui sul padjal kullakangid on, siis kas sul nendega midagi väga palju enam teha on. Aga nüüd ma tahaks sellist asja teha, et mul on igas saates selline tarkuse mõttetera ja seekord ma valisin välja Esimene kuningate 3.9, sest et eellugu on see, et mulle täna hullult sümpatiseerib kuningas Saalomoni lood, sest et kõik see algus ja see maht, mida ta nagu oma valitsemise ajal tegi, oli tegelikult väga äge. Et ütleme, ta oli piibliaegne ärimees. Ta oli oligarh, kui mitte. Oligarh ja selles mõttes, et ta arendas kinnisvara, ehitas laevasid, laevateed, tal olid mingid transpordi igasugused ettevõtmised,
käis ja kõneles, tema juurde tuldi ja ta kõneles tarkust inimestest, ta oli nagu lava peal kõneleja, tegelikult ta tegi nagu hullult palju. Ja see kirja koht räägib tegelikult sellest, mida tema küsis Jumala käest, et hästi huvitav on, et Jumal ilmus tal unes, ta oli just saanud kuningaks ja küsis, et mida sa tahad. Ja mingis mõttes on kihvt, et sulle tuleb, Jumal ütle, whatever. Blank check, mida sa tahad. Ja tema ütles, et anna oma sulasele sõnakuulelik süda, et ta rahvale õigust mõistaks ja vahet teeks hea ja kurja vahel, sest kes suudaks muidu mõista seda suurt rahvast. Kui see kokku võtta, ta küsis Jumala käest tarkust. Yeah. Ja minu jaoks on hästi kihvt see, et kas sa mäletad, mis Jumala vastus temal oli? Jumala vastus, kuna sa ei tahtnud oma vaenlase hinge asju, siis ma annan sulle seda ja teisi asju peale ka veel. Just, et sa ei küsinud raha, sa ei küsinud igast muid asju, küsisid mu käest tarkust. Ja minu arust on väga huvitav see, on öeldud niimoodi, et ta sai tarkust väga palju ja raha, aga neid kirjeldati erinevalt. Raha kohta öeldi niimoodi, et ta sai raha nii palju, et mitte kellelgi varem enne teda ei ole nii palju raha olnud. Ja mitte kellelgi tema eluaja jooksul ei saa olema rohkem raha. Ehk ta oligi tol hetkel nagu täielik kunn, kuigi ta seda ei küsinud. Aga tarkuse kohta on öeldud, et mitte keegi varem ei ole olnud nii tark ja mitte keegi peale teda ei ole nii tark. Et see on see, mis mind tegelikult sümpatiseerib, et mingile vennale anti nagu the ultimate tarkuse, nagu ta on nagu verstapost. Ja sealt olen mina hakanud selles mõttes taga ajama pigem tarkust, sest ütleme, et ükskõik mis väljakutse sul elus on, nimetame seda probleemiks või väljakutseks, mis seda aitab lahendada minu arvates. Ainult tarkus. On sul raha või ei ole raha, tegelikult ei puutu asjast, sest kui sa oled tark, siis sa saad veel ja kui sul ei ole raha, kuidas saada raha? Läbi tarkuse. Kui sul ei ole teadmisi, siis see on sama loto näide, mis sa tõid alguses, et kui sulle kukub sülle raha, siis sul ei ole sellega tarkust ega teadmisi, kuidas peale hakata. Et enamik lõpetavad vaesemas olukorras, kui nad olid. Kui sul on, tarkus on ju tegeleda oma tervisega. Tarkus on toituda õigesti. Tarkus meestel, kuidas juhtida oma peret, kuidas lapsi kasvatada, kuidas naisega käituda, mida teha, mida mitte teha. Kõik asjad on tegelikult taanduvad tagasi sinna tarkusele. Et kui sul on ettevõttes või töö juures on mingid väljakutsed, ma ei tea, kas või mingid intriigid. Kõikidele asjadele vastuseks on tarkus ja minul lõi see sellise pirni peas põleva. Piiblis on üks kirjakoht, mis ütleb, et Jumala kartus on tarkuse algus ja see on see hetk, mida me siin praegu näete, kui sa kujutad seda visuaalselt ette, see on see hetk, kus ta ei olnud suur tegija. See hetk oli see, kus ta sai aru ja Jumal võib-olla kinkis talle, et ta oli Jumala kartlik, ta läks Jumala ette alandlikult, et Jumal, et ma tunnistan, et ma ei saa ise hakkama, ma vajan sinu tarkust, mis iganes sa mind käsid või pead, kuningas on ju, sa oled tervet rahvast, sinu käes on nende terve rahva valikud, teed lolle valikuid, kõik saavad pihta, on ju. Et see on see koht, kus hakkas tema tarkus pihta, ta oli alandlik Jumala ees, et ma loodan, et sa õpid seda ka sealt, on ju. Et kui sa vaatad kuningas Salomoni ja tema tarkust, et ta oli kõige targem nagu üldse, siis mind tegi esimese või teise asjana nagu murelikuks see, et kui tema oli nii tark ja ta tegi metsikult palju rumalaid otsuseid oma elus. Et mis on siis minul, et kui ettevaatlik peaksin mina olema, ma ilmselgelt ei ole kõige targem, on ju, isegi tänapäeval mitte. Et kui palju peaksin mina olema nii Jumala kartlik või nagu muru ligidal Jumala ees, et aita mulle, et ma ei teeks halbasid valikuid, vähemalt selliseid, mis mõjutavad suurelt, et kujuta ette, et teen mingid rumalad valikuid, et kogu mu pere pikka aega kannatab, et annaks Jumala, et ma ei tee sellist asja. Mina olen selle poole peal, kus sunnib nagu pidevalt ajama taga uusi teadmisi. Et vahepeal ma korraks olin sellises kohas, et ma tahtsin panna kõik kõrvale, mõelda, et ma keskendun ainult ühele asjale, aga siis ma sattusingi selle Salomoni kirja koha peale ja ma nägin, kui palju erinevaid asju tema tegi ja ma samas tundsin kuidagi nagu samastust, et minu pea töötab niimoodi, et ma ilmselt oleks hästi halb liinitööline ja võib-olla sellepärast ka, et ma ajaks selle omaniku suhteliselt närvist, et ma teeks selle liini taga tööd ja siis ma kipuks nagu lahendama mingeid asju, mida ma ei peaks võib-olla lahendama ja pakkuma välja talle, kuule, prooviks, teeks selle asja ringi ja ühesõnaga mu pea nagu rallib kogu aeg, et kui ma lähen õhtul magama, siis ma ei saa normaalselt magama minna, sellepärast, et mul nagu kõik asjad veel kerivad. Panen kirja. Ja kusjuures minu üks viimaseid huvitavaid ideid või nagu ütleme äriideid tuli niimoodi, et mul oli pikalt olnud peas üks probleem, millele ma ei olnud suutnud leida lahendust. Krüptoalane teema. Ja
ma läksin magama, tuli kustu pea juba padja peale, 2 minutit olin olnud ja siis lihtsalt käis nagu lamp läks põlema ja silme ette tuli lahendus sellele minu probleemile. Mul ei olnud midagi teha, ma tõusin üles, läksin, istusin laua taha, võtsin paberi ja hakkasin kirjutama ja sealt tekkiski uus järgmine asi, mida ma katsetan. Äkki see oli jumalast see ilmutus? Ei, ma pigem arvangi, et selles mõttes oli, et see tuli nagu liiga huvitavalt ja liiga detailselt. Et ise ei mõtle välja nii, jah. Aga me hakkame jõudma saate lõpupoole. Ma tahaks ühte asja teha, et ma olen kirja pannud paar mõtet, mida meie saatevaatajad ja kuulajad saaksid teha, et edasi liikuda. Ja ma tahaks, et kui sul on midagi peas, et sina lisaksid ka siia. Ja nüüd üks asi, mis ma tooks välja, et me kõik otsustaksime, et me kasutaks oma aega targasti. Meil kõigil on tegelikult päevas täpselt sama aeg. Ja ma olen arutlenud ja ka vaielnud inimestega, kes toovad välja, kellel on rohkem lapsi, kellel on vähem lapsi, kellel on pingelisem töö, kellel on vähem pingelisem töö. Aga on inimesi, kellel on palju lapsi, väga suured ettevõtmised, neil on ikka see sama 24 tundi. Aga nad majandavad seda aega, mis neil päevases antud on kuidagi paremini. Okei, ma tean, et paljud ka kuritarvitavad seda aega, kas pere arvelt või, aga ikkagi meil on alati võimalik ära teha enda pool. Ehk üks asi, mis ma tahakski, et me mõtleks selle peale, kuidas me päeva sees oma asju planeerime. Meil on vaja teha, nagu me rääkisime, trenni, meil on vaja oma vaimse poole eest hoolt kanda. Peame need asjad kuhugi sisse panema. Selle iroonia on võib-olla see, et kui me trenni ei tee, siis tegelikult me jõuame vähem. Me jõuame nii vaimselt kui füüsiliselt vähem. Et ma olen sinna otsa sattunud, kus inimene teeb päev otsa tööd ja siis mul on rääkinud, et sa peaks tegema trenni ja kuule, mis mõttes, et ma niigi teen päev otsa, mul on raske, aga ma olen ise läbi käinud seda ja see on fakt. Kui sa hakkad trenni tegema, siis tegelikult sul on oluliselt rohkem energiat päeva sees. Minul on kusjuures üks mõõdik, mida ma olen nüüd alles kasutusele võtnud. Kell näitab mulle südame seda resting rate'i ehk kuidas mu süda töötab, kui ma päeval lihtsalt olen. Minu resting rate on umbes 52 lööki minutis. Väga hea. Minu loogika seal on see, et minu süda peab aastakümnete jooksul tegema nii palju vähem tööd, et täpselt neid samu asju toimetada. See on üks hea minu meelest mõõdik, mille järgi vaadata. Tahakski siin öelda, et vaata, kasutan aega õigesti, et tegelikult kui inimesed natuke järele mõtlevad, siis kõige väärtuslikum asi, mis kõigil on sama, on aeg. Et raha tuleb, raha läheb, sa võid olla miljardär, jääda kõigest ilma, pärast on tagasi, aga aeg on midagi, mida sa kunagi tagasi ei saa, mitte kunagi. Et need sekundid, mis me siin täna kulutsime, need on läinud. Nüüd on sinu küsimus, kui palju sa väärtustad neid, kui palju sa oskad seda ära kasutada, kui palju sa saad aru, mis su käes on ja mis sa sellega teed. Just. Ja ma julgustaks ka tegelikult pidevalt õppima uusi teadmisi ja lisaks siia juurde võib-olla selle, et õppige uusi teadmisi nendes valdkondades, mis on teile kasulikud. Kas perele, lastele, aga harige ennast eelkõige nendes asjades, mis aitaksidki päeva kas töö juures mingit uut teadmist saavutada või et kasutage seda aega targasti ja õppige. Ehk et kui sina natuke arendad kasutad olemasolevat aega seda, et oma tarkuste kvalifikatsiooni kasvatada, siis on tõenäosus, et sinu sissetulekud võivad selle võrra kasvada, ehk et sa selle väikese panusega, mis sa ajaga paned õppimisse, sina tõstad oma sissetulekut üle homme. Kusjuures see on hea point. Ma ei ole näinud veel olukorda, kus on töötaja, kes on väga-väga kvalifitseeritud mingi probleemi lahendamiseks ja kus ülemus võrdleks teda siis teiste töötajatega, ütleks, et ma sind ei taha, sa oled liiga tark. Et tegelikult see on üks hea viis, kuidas saadagi lihtsasti oma töö juures palgatõus on see, et tee ennast enda valdkonnas väga heaks. Ja see oli noorest peast minu lähenemine, kui ma tegin IT-d. Aga Peeter, aitäh sulle, et sa tulid minuga vestlema. Meil oli väga kihvt ja sisutihe vestlus. Ja ma usun, et me mõlemad saime siit midagi ja proovime nendest teadmistest ise kinni võtta ja järgida. Aitäh sulle. Aitäh sulle.